Ya tabi begulai baru kitai ba tusun ke 40 ke sekali tu peninga. Au terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke udah mendingka tusun 37, 38, 39 tadi. Aha. Diatu 40. Reti nya tadi empat tusun udah sehari tu danjung aku. Em aram kitai mending ke peninga. Nyadi ba ujung tusun 39 aku ngeleka ke sentang pengayau ranggi enggau tetu nya tadi deh. Enggau nyandau batu ilau. Seduai iya ke meda pemerinsa umpang tubuh baka dicharik ka. Pedis amat. Nyo, amat nyubau lang tubuh umpang maya nya. Nya alai lalu nanya tetu nya tadi deh pengayau ranggi ngagai nyandau batu ilau. Aka nyandau baka ni ketua ngatur tu. Pedis sigat tu beketau. Pia deh ku iya. Nya alai nyandau ba tu ilau laban iya ke nadai ngembuan sakang kena ngatur nya kelimpah ari nyabur sebayan enggau endu benang mas. Iya lalu bejaku ngagai pengayau Ranggi. Aku semina ulih meri iya pinang ngasuh Iya ulih kenyang aja tang ba entang tubuh tu pedis aku ka ngatur. Nya alai uhh pedih amat ku ka madah ke dia aku pengayau ranggi. Ngai enda enggai nganti nya bos bayan datai metua. Atai mutai nyong. Huh. Ga segi amat. Ngelama tu endu benang mas, nyabur sebayan nya orang ke nemu ngereja ke pengawa nya. Nya alai sirap pinang lalu disuap ke nyandau Batu Ilau ngagai umpang mit gerasi ngasu tisi langit ngambi ke iya ulih kenyang laban iya ke mar mah kena ngidup ke dulu nganti orang nya ke datai. Nya alai, indai ngumbang ke ba tisi nya tadi, iya nyu dapat iya menyadi bejaku. Enda iya nangi agi ninga dua iku nya ke nganak ke umpang nya. Nyadi indai ngumbang tu ijih nama iya. Aaa igat dua iku, igat dua iku. Lama aku udah ngibun iya. Tang lalu enda gerai-gerai. Labuh temu tua aya kita enda jauh ari tu ba pun kayu da baruh nyin. Laban aya dibulih mimpi. Mimpi enda tau enda ngelawa langkau tu. Aa baka nya ku reti iya tadi nya meh kebuah langkau nya ke dadu ku baka nya. Lalu tetemu ke umpang. Nya meninga ke munyi nya, nya menyandau batu ilau. Iya tuchum malik ngagai indai ngumbang ke benama Ijie. Ibu kami gaga amat ati lantang anang irau kami ukai munsuh. Nya alai indai ngumbang tadi lalu madah ke laki enggau anak ada mupuk ke rumah panjai enggau orang nachah ke bala munsuh. Tang nyandau mega nusi gia anang irau laban menyadi kami siku agi napat palan nya. Nyentuk ke dedinga sida tu tadi orang ke nyu tachuh rami ngenatai ke terimpu kelangkau. Iya ga orang nya tadi debai nyabur sebayan debai benang mas enggau endu ilam. Nya alai orang ke tachuh rami nya tadi didinga bala anak mit bala ke indu ke ngasuh indai ngumbang lalu mansut ke terimpu ari langkau. Gaga endar ati iya menyadi. Laban iya meda sida iya serumah mayuh endar ari baruh nyin. Orang ke agi idup tu. Nya meh dipalik iya mega iya meda laki iya enggau anak iya bisi enggau orang maya nya. Dom dua iku nya kami serumah ngenatai ke terimpu engka orang ke ulih lari. Pia deh ku jaku. Nyadi nyandau lalu mansut ke terimpu. Nitih ke indai ngumbang nya tadi deh. Semina nemang pengaya orang enggai enggai ngeleka ke anak iya umpang agi deberap iya. Umpang ninga memagang jaku nya lalu mata iya ulih dibuka iya tang iya enda ulih angkat enggai nyadi engkebut. Enti iya engkebut bepedi asai teli iya. Laban kulit iya balat amat charik. Nya alai, nyu ngenangka penatai orang nya tadi. Nyadi bala orang bukai niki memagang kelangkau nyabur sebayan dudi ari orang endu benang mas enggau endu ilam sama bela dudi. Dia endu benang mas ulung leka ka enda mit ke de berap iya endu ilam pen sama ngasuh orang nya dulu nitih ke indai sida iya niki kelangkau. Ninggal kediri meh sida tiga de baruh. Nya alai. Lebuh ke ninggal kediri empu, dia deh nyabur sebayan lalu bejaku ngendu Ilam. Wai endu Ilam, di udah betubuh baka mensia. Nemu medi reti tai ku aku suba. Nasit amat di nitih kelalang ajih. Enda rugi meh aku. Taja aku enda bejaku tang ati di ulih nitih ke nya. Nya alai endu Ilam lalu bejaku enggau Nyabur Sebayan. Aku mega ukai nya nyengala nyengenda nemu laban di nadai madah. Wong tasik ke endur aku merejuk nitihka seduai nemu nya munuh tauka ngidup aku mega enda nemu. Ke ulih ngemai aku idup baru beketu. Nya mendu Ilam. Iya lalu merap nyabur sebayan enda peduli laban nya asai kediri menyadi mega magang. Nya alai nyabur sebayan lalu nelai iya munyi tu. Din meh anak ke dikesayau ke di ba langkau nya. Nganti iya nganti penatai di. Ari mit iya enda ngelala sapa di enda kala meda di. Semina teritik ai tusu di aja ke nyambut penatai pengidup iya ari kandung di. Enda lama iya ada udah nya ditinggal ke di laban Ranggi enda nerima pengidup di maya nya. Nya alai tu memaya kita tiga menyanak begulai baru. Anang nangi, anang leka, anang ninggalka agi anak diri empu. Semua tu ukai salah di magang endu ilam. Sigi salah laki di pengayau ranggi tang iya udah berubah. Alai meh tujah pejalai nitihka tanah tu. Alu berap meh anak di. Ngambika teritik ai mata da ulih ngasuh tubuh iya lantang, gerai sereta nyamai. Pia ku jaku nyabur sebayan nelai endu Ilam. Udah nya begadai-gadai endu Ilam ngeleka ke tubuh nyabur sebayan berap iya. Iya ngasaika nadai orang bukai dalam dunya. Iya ngasaika sida nyabur sebayan tu meh sebilik enggau iya. Dalam napi semua utai nya, iya lalu merening mega ngagai endu Benang Mas maya tu. Endu Benang Mas lalu nagun kepala diri empu. Ketanda iya nyukung ngasuh endu Ilam dulu ngelawa langkau. Ngelawa anak ke dikesayau ke iya ke enda kala dipeda iya besai ke tinggal iya ari mit suba. Endu Ilam lalu merap endu Benang Mas lalu bejaku munyi tu, Dalam dunya tu aku semina tetemu ke kita aja ba pengidup ke diatu. Dei meh menyadi aku ai. Dei udah ngidupka aku mulai ke tubuh diri empu. Nya alai ke pegila lusa ke ila ila ketupat tulat nyengkaum pemati aku. Dei mengaduka aku. Pengelantang penyamai pemerinsa aku. Aku ngambu dei menyadi aku endu benang mas ke ngenyeling perenching ngenyilau panas. Aku indai umpang. Enda ningkah penemu ari pendiau di wai menyadi. Nya alai aku gaga amat ati laban aku ulih betemu enggau anak aku sepengudah tu. Nya alai endu Ilam iya nyingkang begadai. Maya tu mendu benang mas lalu ngaga ajih iya empu bejaku dalam ati. Peluh di endu ilam. Ai mata di endu ilam. Berap di endu ilam deka ulih ngatur. anak di Umpang. Nadai lebih ari nya laban di indai iya. Di bulih ngatur semua pekara. Nya alai singkang endu Ilam lalu begadai semua orang ke ditanju nadai bemunyi magang. Entah engka nya ajih endu benang mas bekenya mega kini sida iya meda indu ke bajik nya tama ngagai langkau. Tama endu Ilam kenu ko ensera ngagai langkau. Tebuka kediri pintu langkau maya nya. Iya meda laki iya pegayau ranggi ke benung duduk merap anak iya umpang. Maya tu ati iya chukup sinu iya meda laki iya udah ulih idup nyengenda nyata. Idup medi duai laki aku pengayau ranggi. Bekenya mati iya. Udah nya, iya lalu belanda napatka laki iya. Pelanda iya mayuh besai reti. Iya mega lalu merap anak iya umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Iya lalu bejaku, Anak, enti apai udah datai, indai mega deka datai. Pening mua mata ku dum penchelak ke mata. Ari mit dia enda kala meda aku. Baru mechah dia ditinggal ka aku anak. Semina sempat nusu enda lama. Enti ukai ditulung orang Panggau Libau enda aku ngelala dih dum. Aku mindai di di ditupi aki enggau ini di ditinggal ka aku parai. Nama aku kada ke ngelala di dedong kada di nemu ngelala aku. Nya alai peninga. Umpang mit gerasi ngasu tisi langit lalu muka mata iya. Iya enda kala ninga nyawa nya. Enti kala pan enda menemu ngasai. Iya enda kala muka nyawa iya bejaku indai. Iya semunti nyebut ini, semunti nyebut aki. Tang saritu, umpang iya enda berasai muka mulut iya nyebut munyi tu. Di tu indai. Enti umpang bisi indai berap meh aku. Enti aku amat anak di. Nya alai ai mata pengayau Ranggi tebubuh labuh naya. Ai mata endu Ilam mega tebubuh ba dada Umpang. Baka nya mega Umpang mit gerasi ngasu tisi langit iya lalu merap apai enggau indai iya. Ai mata sida tiga lalu begembar. Ai mata tu lalu lilih niti tubuh Umpang. Nya alai ai mata tu meh ke ulih ngubat. Semua utai ke ba tubuh empang baka ke dajih nitih ka ati indu benang mas. Dia deh kulit lalu nambit diri empu. Semua utai ke nyadi ba tubuh empang ke dicharik ke ari lubang ribut lalu nambit diri. Tu ke ngasuh empang chukup gaga ati iya lalu dapat angkat. Angkat umpang kenu ko ensera. Iya lalu bediri, mata iya tajam merening ngagai indai enggau ngagai apai iya. Nya alai perening nya tadi mai seribu reti dalam pendiau enggau pengidup apai enggau indai iya. Ditarit ke umpang mit jari apai iya ditarit ke jari indai iya lalu iya bejaku, Danji aku. Aku enda nyerara agi seduai deh apai enggau indai. Kitai tiga deka begulai belama-lama. Badu kitai beserara. Iya ke udah, udah. Nadai reta ke patut beguna dalam dunya. Idup semina enseput menchelak leka mata enda ngenyukup ke pengidup. Tang, pemesai reti apai enggau indai bisi ba tisi chukup besai reti. lebih ari semua iya. Aku sayau ke seduai dia apai enggau indai nyentuk ke aku mejam mata. Enda aku minta utai bukai. Tang aku minta kitai begulai belama-lama iya ari diatu nyentuk ke ila-ila. Tu semaya aku. Nya meh semua orang ke ninga dia menyadi semua ngelabuh kai mata magang-magang. Semua orang nadai bemunyi. Meda sida nya sapa meh orang tu pia ku orang bukai dalam ati. Sapa meh orang tu. Nya alai ngambi ke semua utai tu nyadi nyata. Dia demparan nyebur sebayan dia lalu bejaku ngagai bala orang nya. Kami bala rayat kerabat orang ari menua Panggau Libau. Kami bala anak uchu Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya alai kami datai ketegal anak kami tu. Tak laban kita di menua tu dah tasah diserang dekayau Raja Lebung ke besekabung bebaju besi ngembuan batu kudik puchau ngemali hari. Nya alai ketegal kita udah nyambut tubuh uchu enggau anak kami umpang mit Gerasi Gasu Tisi Langit udah ngidupka iya. Nya alai enggau tu aku tuai kami di baruh din. Ke benama Emparan Nyabur Sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Ditu aku enggai enda madah ngagai bala kita. Kami deka nulung nyaup kita ditu nachah numbang ke menua Raja Labung Tedung. Anang irau laban kita udah meri ke pemanah ngagai bala kami rayat kerabat kami. Nya alai kami enda tau enda nyaup. Enda tau enda nulung nitih ke sepekat ku udah dipadah kaki enggau ini apai enggau indai kami. Enda tau enda badas manah enggau orang ke udah dulu nuruk manah ngagai bala kami. Nya meh menyadi gaga amat bala orang da langkau umai ninga nya bala orang ari menua Panggau Libau Lendat Debiau Jila Isang. Ka manjung tang enda dapat laban ke nyu pansut ai mata. Gaga amat dalam ati sida lalu merap bala nyabur sepayan. Merap endu benang mas. Taja nya ukai Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Taja nya ukai Kumang Darai Nya ari menua Panggau Gelong. Tang sida ngasai ka segi amat. Enda bula tu bala orang Panggau Libau. Pia ku sida dalam ati. Nya alai anak tuai rumah sida tuai Galong Ukir Kong ke benama Usin mega lalu de Atur endu benang mas lalu disuman ke hari telih iya ke udah abi pantap enggau abi sangkuh di belakang. Nya alai Usin gaga amat ati ngumbang enggau apai ke sebut bujang ba pun cherita tu menyadi deh. Ngumbang nya enggau apai mega lantang amat ati enggau bala bukai semua lantang amat ati. Nya alai diau jenuh meh sida dilangkau taja nya mit tang berasai. Besai ga asai laban ati sida iya bisi orang ke ulih ngulu nyaup penusah sida iya. Nya aaa. Kenu semangat gaga amat Usin kira iya menganti apai dulu laban apai ke ditangkap bala munsuh. Nya alai kitai ka nemu nama atur nyebur sebayan sepengudah tu. Enggau tu mupuk dulu ku peninga au. Terima kasih ngagai bala kita. Mupuk dulu aku.